rat a thing no ke ne inu si em ne phan komalo na chini po ne munit ke pathi verba inu gunda pune phan komalo na chini po la si rat a thing no ke ne ke kai kam ne sen Ipilongri akhar jongnan tibin halin si longri kang thim chehang kali kheta ke virji purjon thorom jutang pindeng elam pen iki bidi kanglim pen e thaksi jakong e pirki kang tim epivirsi khaiso e jongji lasi do an karbi samchom prira nang barnon pini nobe do an seng pasira ke ingthur nangji malong suri archim pensi man karbi langki suri ance toksi lang untalo ti sang thot sili